Armageddon tuli välja 97. aastal, kui paljud meist veel ei teadnud isegi, mis Windows üldse on. Mäng lasti esmalt välja DOS-süsteemile ning hiljem samal aastal ka Windowsi kui ka Macintoshi peale. Loojateks oli ta ka Stainless Software. Mäng oli igas mõttes väga julgelt üles ehitatud. Sõida kuhu tahad, tee mida tahad. Niisiis polnud mingi ime, kui tol hetkel Rapla ühisgümnaasiumis hakkasid jutud ringi levima mingist üüberrealistlikust ja haigest mängust, kus võisid sõita oma masinaga suures avatud maailmas ükskõik kuhu tahad ning kus linnades, tänavatel jalutasid ringi inimesed, kellest said üle sõita, et aega juurde saada. Kui ma siis lõpuks ühe Pentium 100 taha sain, et mängu oma 10 minutit proovida, oli see kõik parem, kui ma oleks eales arvata osanud. See oli taevalik. Peate aru saama, et tol ajal üks parimaid automänge, mida ma ise enne Armageddonit mängisin, oli Stunts või siis Stunts. See oleks umbes kui võrrelda välja treenitud puudlit karuga. Igal juhul oli koheselt näha, et mehed Inglismaal olid millegi suurepärasega hakkama saanud. Armageddon sisaldas mitmeid erinevaid osasid, kus siis ringi sõita, alates linnadest, lõpetades maa-aluste kaevandustega. Põhieesmärk on nagu ikka igas võidusõidumängus, lõpetada esimesena peale teatud arvu ringide läbimist. Kuid võttes arvesse, et tegu on ühe erilise mänguga, siis võite ringide läbimise täiesti unustada ning tegelik eesmärk on hävitada kõik vastaste masinad, et jääda siis ainukesena ellu tohutu romuralli käigus. Et tööd raskemaks teha, siis on sul antud teatud palju minuteid, mille jooksul pead kõik vaenlased hävitama. Muidugi ka see reegel ei kehti, kuna kas või lihtsalt inimesi alla ajades saate kena ajalisa ning mäng võib jätkuda kauemaks. Samuti saab aega ka lihtsalt teisi autosi hävitades. Niisiis peategi pidevalt kedagi alla ajama või hävitama, et tibakene kauem suures Armageddoni maailmas ringi sõita ja vaadet nautida. Oh shit! Samuti koht, kus Armageddon hiilgas, oli tohutu masinate deformeerumine. Sõites täisele täie hooga sisse, võisid teisest masinast suhteliselt kenad pannkoogi teha. Sellist asja polnud varem väga hästi just teostatud. Autosi veel otseselt pooleks sõita ei saanud, kuid see kaunis lisa tuli Armageddon 2-ga kenasti kaasa, millest ehk ma räägin mõnes teises videos. Kui sõit edukalt läbi sai, siis võisite valida omale uue osa, uuendada oma autot ja minna uuele rajale sõitma ning avastama uusi huvitavaid kohti. Uute autode saamine oli aga Armageddonis ehk just kõige raskem koht. Kuna neid osta ei saanud, siis pidid vastaseid hävitama ning võis juhtuda, et saate auto endale garaaži. Isiklikult tundus see success rate ehk siis edukusprotsent olema nii 15% ligidal ehk siis ülimalt väike võimalus saada uut masinat omale. Kuid kui te saite, siis te olite väga palju rõõmsam. Et kogu ajuvaba võidusõitu veelgi lõbusamaks teha, oli ka üle maailma ära paigutatud ja peidetud erinevaid power-up tünne, mille otsa sõites võisite oma autot teatud sekunditeks mitmeid kordi tugevamaks teha või saada elektrivõime, mis aitas neid abituid inimesi masside viisi koheselt surmata, kui need auto liidale sattuma peaksid. Kui sul aga ülimalt vedas, siis võisid isegi saada omale masina, millel kogu aeg selline elektriautol küljes oli. Igal juhul olid kõiksugu power-upid ülimalt toredad, kui võib-olla paar nõmedamat neist välja jätta. Selline tore mäng ongi Armageddon. Ajuvaba tapmine just sulle, kui sul midagi tarka teha pole. Muidugi olid paljud vanemad inimesed hästi kurjad selle mängu peale, kui too välja tuli.
eriti need emased, mistõttu mäng isegi keelati ära mitmes riigis ja osades lubati mängu vaid poelettidele siis, kui inimeste asemel olid zombid. Õnneks aga läks ka siiski inimversioon poelettidele ning zombid võime jätta mõneks teiseks ajaks. Kui teid huvitama peaks, siis ise mängisin Karmat oma hetkese i7 2600 koha arvuti peal, Windows 7 64 bitti peal ning kasutasin selleks DOSBox programmi paari lisaga, et ka 3DFX ja High Resolution Pack ilusti töötaks. Panen siia alla lingi teile, kust saate ka omale kõik vajalikud asjad tirida, et siis Karmageddon endal ka tööle saada. Igal juhul kokkuvõtteks annan siis Karmageddonile 90 punkti 100-st.